tríú lá sa Teach Faoi Ghlas, tá gachtainna réiteach don chéad bhálta vótála a nacht. Bei duine éige na fágáil, ach cén duine. Lá mór an lá a neomh de chanar ar chúis eile. Ní de réit lá? Se, tro a sé blion dís an óh. Nach 37 tá tú. Ní ha. Hí me gur tú le négur tú 36. Wel má dúirt bí dul mórm. Tá me cínta gur te gur sé 36. So, bhfuil tú réig don bhótála nacht? Nus muiti ma mar an Neadar ce bheige gemacht. Ní a sugam? Réit lá aiste é seo duite? Bhrálam fanúnt. Go háir mar bhreile. Tá ma cinse go mé tú fannacht. Darren! Oh. Hei. Go dé mar a hátú. Go dé mar a tátú. Go dtí mar tá sibh. Go mu lisce? Sibh becheartta de breid. Tá barte go neon. Ó, sibh. Mu cheolú. Oh, níl mag ag tasnú. Dar ire, tá an cheol agat. Oh, gur mágad. So, bhótála nacht. Se, tam an nervhí seach faoi. Cailín áling mar thú, cén fá? Stop! Táim siad leisteach sa seo mar ghlacaíocht a gan tamil. Ar bhaile tacht, beag rás againn. Ross? Se, tus ar rothar agus, misig ri. Táim cinnte gúin tú anna hapig ar fad. Oh, ceach go leor mar sin. I gan leafar a chuig beter? Go bra? A thorcha, bhfuil mo húna brean na mór sam ríiste seo. Níl, tá comínta jazzart. Tír Conor am casa leis sem a ghlaciachta. Conor? Se, well, feic mar ballthú. Angel? Se? Inniu breith le Conor? Oh. Cá go bhfuil Conor cliste. Tá sé óga leor le bheith na bhainistó ar a cholacht. Annabelle! Níor bhánach póigín? Anmh mar bhrelá! Ní rá an ach póigín. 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 Tá cear go leor? Tá. Tí réitóra mé seo thuirteid? Rita. Fuair sí sa sean maglaciachta? Rita! Conor. Martin. Martin. Conor. Tá mi sé bhótáil don duine ar leis an ceadúnas teamána seo. Tá sé dahad a cúig bliain díos. Ní banistar cólachta é ach teamánaí lurí. Agus níl brethla aige inniu. Tá mi sé I ggéar a fáil ré le. Conor.